Herkese merhabalar. Arkadaşlar prizimiz çıktı. Bakın duvardan gevşedi. Bir elektrik prizi. Şimdi bu prizimizi tamir edeceğiz. Böyle durmayacak. Şimdi bu prizimizi nasıl tamir edeceğiz? Şöyle bakın. Şuradan. Şuradan bakın. Bakın burada. Şöyle gevşemiş. Şimdi ben buradan bakın ortasında, prizin ortasında yıldız tornavidayla bir tane vida var. O vidamızı gevşetiyorum. Evet. İlk önce prizi tamirden önce elektrikleri kestik. Şalterleri indirdik. Önemli olan o. Zaten elektrik varken bunu yapmayın. Çarpılırsınız. Sıkıntı, elektrik çarptığı zaman kötü. Evet. Vidamızı bir türlü gelmedi. Evet. Şimdi bakın vidamızı çıkardık. Şu parçamızı bakın şuradan çıkardık. Evet, şuradan çıkardık. Şimdi bu iskeletimizi şuradan, bakın şuradan bunun vidaları var. Yanlardaki vidaları gevşeteceğiz ilk önce. Çünkü vidalar gevşediği için duvardan çıktı bu. Yandaki vidaları gevşettik. Evet, şimdi bakın tam oturdu. Şimdi sıkıştırıyoruz bakın. Sağdaki vidadan başlıyoruz. Bakın. Şu duvara bu kanca sıkışıyor. İlk önce gevşettik. İyice ittik. Şimdi tekrar bunu sıkıştırıyoruz. Bakın. Gördünüz mü? Bakın çıkmıyor. Evet. Şimdi tekrar ne yapıyorduk? Evet, tekrar bu kabımızı koyuyoruz. Evet, bak. Evet, şimdi tekrar vidamızı evet, bakın sıkıştırdık. Gevşeyen prizimi ne yaptık? Duvarımıza monte ettik. Yaptık, evet. Hepinize iyi günler.